¿Sabías esto? El 99% de los estadounidenses fue engañado. Muchos pensaban que en China se cultivaba papaya solo para comer la pulpa. ¡Error! Lo que realmente buscaban fue el líquido blanco que salía de la papaya verde. Ese jugo valía más que el oro. 10 gramos se vendían por más de $1000. Se llamaba papaína. Se usaba mucho en cremas, polvos para ablandar carne, medicinas digestivas e incluso en cirugías. Un árbol se podía aprovechar varias veces al año. La ganancia era decenas de veces mayor que la pulpa. Parecía un huerto de papayas, pero lo que daba dinero de verdad era ese líquido blanco. ¿Puedes creerlo?